Tere, väike sõber! Mina olen Palingu. Täna räägin sulle, kuidas mõmmi vaatas esimest korda tähti. Õhtul oli pime. Mõmmi oli juba pidžaamas, aga und ei tulnud. Issi, sosistas mõmmi. Tule vaatame aknast välja. Issi tuli vaikselt. Nad tõmbasid kardina kõrvale. Taevas oli pime. Ja taevas olid tähed. Palju tähti. Mõmmi vaatas. Mõmmi ei liigutanud. Nad säravad, ütles mõmmi. Jah, ütles Issi. Nad säravadki. Mõmmi hakkas loendama. 1, 2, 3, 4, 5. Tähti oli rohkem kui sõrmi, rohkem kui varbaid. Issi, kui palju neid on? Issi naeratas. Rohkem kui me kunagi suudaks loendada. Issi näitas sõrmega. Vaata sinna. Näed sa 7 tähte? Mõmmi vaatas hoolega. 1, 2, 3, 7. See on suur vanker, ütles Issi. Ta sõidab üle taeva. Mõmmi oli vaimustuses. Vankri kuju taevas. Aga siis ühtäkki üks täht liikus. See jooksis üle taeva, hõbedase sabaga ja kadus ära. Sosistas mõmmi. Issi, kas sa nägid? Nägin, ütles Issi. See oli langev täht. Täht kukkus. Jah, ütles Issi. Ja tead mida? Kui sa näed langevat tähte, siis võid salaja soovida. Aga soov peab jääma saladuseks, muidu ei lähe täide. Mõmmi pani kohe silmad kinni. Sosistas midagi vaikselt. Ainult langev täht ja mõmmi teadsid, mis see oli. Issi võttis mõmmi sülle, kandis voodisse. Issi, kas tähed on ka hommikul? Küsis mõmmi. Nad on alati seal, ütles Issi. Isegi päeval. Me lihtsalt ei näe neid. Mõmmi pani silmad kinni. Teadis. Taevas on ägedad tähed kogu aeg olemas. Kõik need väikesed lambid. Lihtsalt päeval ei ole neid näha. Hea tööd, tähed, sosistas mõmmi. Näed, väike sõber, öö pole tühi ega hirmus. Kui sa aknast üles vaatad, on seal 1 000 000 väikest lampi, kes sinu poole piiluvad. Nad on seal ka siis, kui sa neid ei näe. Hea tööd, väike sõber. Sinu Palingu.